Arkadaşlar merhaba. Ormana girdim. Bizim evin hemen altında şöyle dik bir orman var. Çok büyük bir orman değil ama koru şeklinde. Orada farklı otlar var. Şimdi bugüne kadar sizlere hep bildiğim otları anlattım. Benim tabii ki bütün otları bilmem mümkün değil. Bu konuda bir eğitimim de olmadığı için bilmediğim, tanıyamadığım otları size göstereceğim. Tabii bu arada tanıdığım otlar olursa onları size göstereceğim ama sizlerden bu konuda yardım ve destek istiyorum. Eğer benim gösterdiğim otları tanıyorsanız yorumlar kısmından bana yazarsanız çok mutlu olurum. Çünkü bildiğim otları size göstermekle büyük keyif alıyorum ama bilmediğim otları da öğrenmek istiyorum. Yani bu konuda içimde müthiş bir istek var. Hatta şöyle kalın bir eski otları tanıtan ansiklopedi şeklinde bir Latince kökenli bir kitap aldım. Fakat yine içindeki bilgiler yetersiz olduğu için bunu öğrenebilmem için sizlere müracaat ediyorum. Umarım bu konuda bana yardımcı olursunuz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Şimdi üzerinden geçerken burada kekiklere rast geldim. Taş kekiği diye geçiyor arkadaşlar. Çok küçükler fakat bunların şöyle yakından yine göstereyim. Soğuklarla da çok böyle kötü olmuşlar ama üzerine bastıkça da mis gibi bir koku yayılmaya başladı. Bu taş kekiği diye geçiyor arkadaşlar. Böyle taşların olduğu yerlerde onların arasından çıkıp öyle yaşayan bir bitki. İlginçtir. Hatta şurada da yine göstermeye çalışayım. Böyle biraz daha kötüde kalmış. Soğuklar onları çok etkilememiş ama çok güzel bir kekik türü bu. Hem şifalı hem de lezzetli kekiklerimizden bir tanesi. Böyle burası halı gibi zamanı geldiğinde kaplanır. Hatta mor renklerle de çiçekler kendini gösterir. Bakın şuradakine göstermeye çalışayım. Bunlar böyle yerlere yayılıcı bir bitki. Yayılıcı bir kekik türü. Devam edelim şu ormanın alt kısımlarına doğru gitmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, zorlu bir çekim olacak ama bu tanımadığım otlar da genelde burada. Bakalım hepsini görebilecek miyim? Mevsim itibariyle bu olmayabilir. Bakalım şu aşağıdan geçelim. Burada daha önce videoda paylaşmıştım. Böyle püf diye bir duman çıkaran mantar türü arkadaşlar. Bakın şöyle yakınlaştırayım. Bakın. İçine su girmiş tabi. Bunları geçen yıl buradan çekmiştim. Size göstermiştim. Eminim yine karşıma bu mantar türleri çıkacaktır. Ne kadar güzel bir manzara. Şuradaki yosunların güzelliğine bakın arkadaşlar. Şimdi özellikle genel kültür bilgilerinde yönünüzü kaybettiğiniz zaman derler ki ağaçların gövdelerine bakın, kök kısımlarına bakın. Yosun hangi tarafta ise şu yosunlar o taraf genelde kuzey tarafıdır. Bu da bu şekilde ama buranın bakın her tarafını kaplamış. Kuzeyinde de var, güneyinde de var. Güneş almadığından kaynaklı büyük bir ihtimal yosunlar buraları çok güzel bir şekilde kaplamışlar. Bakın arkadaşlar. Kumaş gibi, kadife kumaşı gibi. Doğanın kumaşı bunlar. Bakın şu taşın üzerine ne güzel kaplamış. Bu taşın kuzey tarafı. Burası da güney yamacı. Orada da yine kaplanmış. Hep kuzu kulağı görüyorum arkadaşlar. Hatta şöyle kuzu kulakları kırmızı değiller. Bunları görüyorum. Ekşi kulak yani. Hemen gördüğüm bir güzel bitki. Sarı ot, kaymacık otu, kaymak otu diye paylaştığım bir ot. Yeni yeni böyle çıkmaya başlamış. Onu gördüm. Size göstermiş oldum. Yine gelincik burada gördüm bir tane. Onun dışında aynı sefa bitkileri var. Şöyle.
Arkadaşlar çok güzel. Çayır papatyası. Öyle biliyorum. Çayır papatyaları büyümüşler. Bakar mısınız? Soğuklar mahvetmiş. Böyle aslında şu şekilde olur çayır papatyaları arkadaşlar. Şuralarda da var. Bakın güzelliğe. Ay canlarım benim. Çayır papatyalarının güzelliğine. Burayı bayağı sarmış çayır papatyalar arkadaşlar. Hep görüyorum. Şuralarda da böyle soğuklardan etkilenmişler. Ama yine de böyle direniyorlar. Bakın. Geçenlerde videosunu paylaştım. 5 parmak otunu görüyoruz. Bakın yaprakları ne kadar güzel. Burada da kazaya otlarını gördüm. Yabani çalı bitkisi. Sapsarı böyle Forsythia diye, ters lale diye bir şey var. Sarı çiçek var. Onun çiçekleri gibi açıyor ama şu gördüğünüz çalıların hepsi çiçek içinde sapsarı oluyor. Eğer bahar ayında denk gelirse size bunu gösteririm. Bu da yine ağaççıklardan bir tanesi. Tanımaya çalıştığım bu ot. Burada epey de fazlaymış. Bir tanesini kökleyeyim. Bunun da yumrusu varmış arkadaşlar. İlk defa bunu kökledim. Bunun da yumrusu varmış. Bakın. Çok ilginç. Ve şöyle kırmızı dalları olan yaprakları da böyle. Ama gövde kısmı beni şaşırttı. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Bu otun ne olduğunu size soruyorum. Yani tavşan memesi otuna da benzetiyorum ama ben tavşan memesi otunu böyle yakından pek görmedim. Daha önceki yıllarda buraya ilk geldiğim zamanlarda araştırdığımda bu otu tavşan memesi olarak öğrenmiştim ama bu değil. Bunu da çıkaralım. Bakalım kökünden aynı şekilde şey çıkacak mı? Evet arkadaşlar çok güzel. Bakın patates gibi bir yumrusu var. Hatta bu yumruyu biz kıralım. Patates gibi. Bıçakla keselim. Evet. Şöyle kesip içi de böyle arkadaşlar. Kokusunu da çok merak ettim. Böyle belirgin bir kokusu yok. Ben bunları merak ettiğim gibi daha da ilginç geldi bana. Hemen de çıkıyor arkadaşlar. Yoksa bu ölü adamın elleri mi arkadaşlar? Ölü adamın elleri diye bir bitki var. Böyle kök kısmı buna benziyor. Bunu çok merak ettim. Şöyle çalıların dibinde bu otu yine görüyoruz. Bu otun ismi nedir? Size soruyorum arkadaşlar. Bu otu tanıyan var mı? İsmi nedir? Yenir mi? Yenmez mi? Zehirli mi? Ben bunu bilmiyorum. Burada da kendisini görüyoruz arkadaşlar. Evet, işte bu. Formu bu aslında. Hatırladığım kadarıyla arkadaşlar bunun çiçekleri lila rengi, mor gibi hatırlıyorum. Evet, boru şeklinde bir yapısı var. Çiçekleri boru gibi, evet. Yanılmıyorsam %95 bunun çiçekleri mor arkadaşlar. Öyle hatırlıyorum. Şimdi baharı beklememiz gerekiyor. Evet, gördüğünüz ot nedir? İsmi nedir? Bu otun ismi nedir arkadaşlar?
Bunu bıraktık, artık gidelim. Buralarda çok fazla var. Şu ormanın içlerine doğru görmeye başladım. Evet, bayağı buraya sanırım tohumları dökülmüş. Yavaş yavaş ormandan çekileyim. Çekilirken de yine aynı otu gördüm, bakın. Yani bayağı yaygın bir tür burada. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Burada da gördüm. Bakın ne kadar çok var. Burada minik bir boyu var. Bu biraz daha büyükçe. Şöyle içeride de yine görüyorum. Bu ot tarlalarda göremiyorum. Yol kıyılarında göremiyorum. Yalnızca ormanın içinde gördüm diyor arkadaşlar. O bilgiyi de vereyim size. Ormanda yetişen, çok yıllık gibi duran, çünkü kökünde patates gibi yumursu olan bir bitki. Evet, geldik başka bir kayaya arkadaşlar. Bu kayada artık bizim eve yakınlaştığımız bir yer. Hemen şuradan çıktıktan sonra evimiz orada. Hatta şöyle göstereyim. Bakın şuradan çıkacağım. Evimiz şurası. Burada da yine başka bir ot daha var arkadaşlar. Böyle o da mor çiçekler açıyor baharda. Onun da ismini aslında biliyorum ama emin değilim. Onu da size göstereyim. Evet. Bakın burada koca bir kök var. Büyük bir ihtimal bunu domuz çevirmiş. Oradan karıncaları veya böcekleri toplamak için. Evet. Şimdi gördüğümüz, evet, bir diğer tanımadığım bitki arkadaşlar bu. Hani Karadeniz'de yetişen kaldirik otu var. Hodan otu diye de geçiyor. Ona çok benzetiyordum ama değil. Yani belki de olabilir. Emin değilim. Yine bunu yabani ada çayı diye öğrenmiştim. Kokusu var mı ona hiç dikkat etmedim. Bir de kokusuna bakayım. Kokuyor mu? Yani ot kokuyor normalde. Bir ot kokusu var. Çok yıllık. Böyle ortadan bir çubuk şeklinde çıkıyor. Yukarıya kadar 1 metre kadar boylanan mor mor böyle lila çiçekleri olan çok güzel bir bitki. Evet arkadaşlar, bilmediğim otları size göstermeye çalıştım. Buraya güzel bir orman turu yaptık. Başka bir videoda görüşmek üzere.